Inggih, majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi siki, yéning sampun sayaga durusang. Om Swastiastu. Inggih, Ratu Ida Dané titiang sinareng sami. Taler para angga panuréksa sané wangiang titiang. Ring galah sané becik puniki, pinaka pacetokan Bulan Bahasa Bali kaping pat, warsa 2022 puniki, lugrayang titiang nyinahang angga, titiang mawasta Ni Wayan Wina Anjani, pinaka Duta Kabupatén Tabanan, nyarengin Wimbakara Masatua Bali Paiketan Krama Istri. Inggih, Ratu Ida Dané sinareng sami, kari seneng mirengang satua Bali? Mawinan aab jagat sakadi mangkin sampun kawastanin jaman digital, jaman teknologi. Akéh mangkin mirengang satua ring média sosial, ring YouTube, ring Facebook, muah sané lénan. Sawiréh satua tiangé mangkin puniki tuah satua tutur tua. Punapi niki Ratu Ida Dané sinareng sami kari seneng niki mirengang satua Bali? Inggih, yéning kari seneng, ngiring piarsayang satua titiangé sané mamurda Bé Jelek Tresna Telaga. Ada tuturan satua, Bé Jelek Tresna Telaga. Dugasé pidan, ada telaga ané mawasta Telaga Alpasara. Kacrita, telagané ento asri, linggah, dalem, tur yéhné ening. Di sisin Telaga Alpasarané ento, mentik saluiré bunga sané nedeng kembang tur boné miik ngalub. Bunga-bungané sané layu makejang ulung ka telagané. Di tengah-tengah Telaga Alpasarané mentik bungan tunjung sané nedeng kembang, kaiterin ban makudang-kudang bé. Ada bé jelek, ada bé lélé, ada bé mas, yuyu, udang, muah sané lénan. Kacritané jani, di Telaga Alpasarané ento ada bé jelek manyama ajaka telu, ané madan I Gancang, I Gancing, lan I Gancung. Makatelu sing taén makisit uli telagané ento. Pada suka rena, seger waras ajaka telu. Sing taén ané nawang kéweh. Uling kudang tiban kadén suba nengil di telagané ento. Sing taén nawang ané madan sebet. Nuju sasih katiga, kangkang kawastanin olih anaké wiku. Kalané ento pragat panes makrama limuh. I kekayuan nandang lara naenan panesé tanpa ujan. Sing pesan ada ujan. Madan umaning ngempugin, tan prasida i manusa nandurin. Kéto masih yéh di Telaga Alpasarané ngancan ngaas-ngaasan. Ditu lantas ia I Gancang mapaitungan ajak adiné makadadua. Kéné raosné I Gancang. "Cai, Gancing ngajak Gancung, sawiréh kéné jani panes guminé. Sing pati ada ujan, sing buungan jani iraga lakar kena pakéweh. Apa mawinan sawiréh sasihé kangkang janiné. Keneh beliné lan jani, malonin magedi uli telagané ené. Sawiréh enu ada trebesan yéh membah, lan totonan tuek. Nyen yén suba neked ditu di loloan pasihé, sing ada buin ané lakar sangsayain, sawiréh sing taén yéhé enyang." Kéto raosné I Gancang. Masaut lantas adiné I Gancing, kéné raosné. "Beli, beli icang. Tiang tusing ja maboya tekén pepineh beliné. Sawiréh beli, sing nyandang ento ané sangsayain beli. Sawiréh sing ada jadma ané nawang pidan patekan ujané. Sing nyandang ento sangsayain beli. Yén pet buin pidan ja nyat yéh telagané ené. Kayang ento mara jalanan keneh beliné." Kéto raosné I Gancing. Suba lantas kéto, masaut adiné nu paling cenika, I Gancung. "Beli, beli nicang makadadua. Apa buin kekenehan pang liu? Manut keneh icangé, sing beneh iraga magedi uli telagané ené. Sawiréh dini pelekadan icangé, kéto masih pelekadan beli ajak dadua." Kéto sautné I Gancung. Nyawis I Gancing. "Dini koné iraga beli lekad tur kelih kanti jani beli nemu ané madan tetedan, nemu rahayu beli. Lantas jani mara ada pakéweh bedik buka kéné. Lantas nagih kalahin telagané ené beli. Nista rasan idup tiangé beli. Papa dosa kawastanin olih anaké ané tusing inget tekén kawitan, tekén anak ané tusing inget tekén panglekadan beli." "Sawiréh dini icang kelih nemu rahayu, depang suba beli, apang dini masih icang mati beli. Pedoman titah Ida Sang Hyang Widi ané gén gamel icang." Kéto raosné I Gancing. Ningeh pasaut adiné makadadua buka kéto, masaut malih I Gancang. "Nah, yén kéto pamunyin cainé ajak dadua, icang tusing ja lempas tekén tresna manyama. Icang tusing ja lempas tekén tresna tanah panglekadan. Lan jani bareng-bareng pagehan mayasa ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi. Dumugi Ida suéca ngicénin nedunang damuhé sami ujan. Mangda iraga sareng sami ring Telaga Alpasarané ené nemu karahayuan." Kéto raosné I Gancang. Suba lantas kéto, tondén madan nyat yéh telagané, saget langité suba gula magrudugan. Nah, né suba. ngicénin damohé ujan. Ditu lantas demen kenehné I Gancang, Gancing lan Ganco. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Asapunika satua Ia I Bejelek Tresna Telaga. Satuané puniki mapiteket mangda iraga sinareng sami setata raket manyama, setata paras-paros mapaitungan, setata éling tekén kawitan, éling tekén tanah panglengkadan. Punika taler Ratu Ida Dané sareng sami, taler para panuréksa sané wangiang titiang, sané teleb sangkaning aksara, sastra, muaka basa basita Bali. Ledayang ampurayang tambet titiang. Dumugi iraga sareng sami prasida nuladin panyaman Ia I Bejelek, nganutin Sad Kertih Loka Bali, nindihin gumi Bali, nindihin jagat Bali, dumugi ajeg lan rahayu. Inggih, asapunika atur uningayang titiang, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.